Azul, lɛeslama-nwen ɣer tmaziɣt Musawi, akka tettwalim ass-agi nerza-d ɣer tilivizyu n Lezzayer neɣ ɣer tiliẓri Lezzayer TV4. Aql-i akked Mass Ǧebbara Maṣut. Azul fell-ak. Azul, azul a Massa Tmaziɣt Musawi, azul wid yeṭṭafaren targa n YouTube akked usebter unṣib n Tmaziɣt Musawi, ɛawnen-iyi ansuf-nsen. Rǧut-aɣ letnayen ɣef 9 n deg yiḍ deg wid ttaẓaren ddukkli s tiliẓri tis kraḍ neɣ tis ukuẓ, surfet-iyi, di tiliẓri n Lezzayer, qqimet yid-neɣ. Tanemmirt-nwen.